Oh, naliyeza lenhlungu makwethini. Yo, I respect football. First of all, man, apologize kumagesi because when City Sundowns izawubethwa imagesi. When City Magesi izawuluza against Sundowns. Hey, I respect football. I respect football. But I want to send this message. Kwabo bantu and my Kaizer Chiefs. Kaba niyayazi na aba Kaizer Chiefs yodwa ku big teams angakangibethwe emagesi. Chiefs yodwa ezayotya iChristmas engabethwanga imagesi. Asiyazi kwakwenza kantoni next year. But Kaizer Chiefs yodwa engabethwanga imagesi. Omakhelwane bangonjiwe imagesi. Ondaba kayikhonjwa bakhutshwe ekapini imagesi. Yo, I want the Sundowns izawutya ntoni because thina amakhosi xa sibethiwe sidibanisa apha. Sit. Abo? It's delicious. Bazothina beSundowns bazodlani. Yo. Those who undermine Kaizer Chiefs, shame on you. Bapho thixo bebhola. Ngoku uYuko Boss makathathe imagesi ayifake esquatini. Yuko Boss makathathe imagesi ayifake esquatini. Cacile mosolilizwe lela magesi. Apha madawana. Nizotya ntoni given? Nizawubakela kwa-Wooden Cup. Thina siphole engqondweni nomthi wethu. Nina ntoni? Eish. Ndithe kuni ibupepeza kakhulu ngeKaizer Chiefs uzawuba neproblem kobomi. Kaizer Chiefs iteam yasezulwini. The only team engakange lose kumagesi nansi. And sinamakapa amabini noba ngumthi siyadibanisa sinekapa ezimbini. Banani? Ohlulwa ngubhiya. Bohlulwa ngubhiya. Yawuthatha umagesi yabaphuca ibhiya imagesi. But guys, masibe innocent apha singaxokisani. Masingake silinge sixokisane. Ayikho into ekuthiwa i-big team ngoku. Because apha eSouth Africa sinengxaki entsha ngoku imagesi. Yingxaki entsha imagesi kweli lizwe. Hayi nam ndiyayazi imagesi iphantsi ulifinyisa igazi. Kodwa umbuzo usamile uthi Sundowns ngabe idlani thina sidla apha thina makhosi. iSundowns ngabe idlani. Indibuzele pha koShipembe. Naliyeza lenhlungu makwethini. Imoncu kamandi, tomato flavor.
Emagesi ndiyaxolisa kuyo ngoba ndiyawubethwa yi-Sundowns. Yho. Ixelele laa bhokhwe kuJunior Khanya besithi i-Sundowns wawina ngo-5-0. Akayazi ibhola. Ya mfethu laa refle berefla pha uyafuneka kwidibhi. Uyafuneka kwidibhi. Aba be-R5 nabo bayinkinga aba be-R5. Abana sold out. Abana kapu. Abana chips. Bana ntoni nabantu na? Hey. Since bathi bangomzantsi Afrika abawini nix. Yo. We are blessed as a Kaizer Chiefs supporters. We are blessed. Oh. Uthini bhuti hlathi ngoku? Uthi uWilliams umbone kabini cha emane etshone nethi nerhola lamcimbi. Emane etshone nethini erhola lamcimbi. Aliyeva lenhlungu mawethini. Yo. Sundowns noma balambe eBloemfontein kaloku uvaliwe ngokwizirhoxo. Balambe abanazo nechips. Siyadla thina makhosi kumandi kodwa sibukele. Ethi size underdogs. Sibukele. Thina asifuni World Cup, Wooden Trophy. Siyothatha ikapi yethu eFree State iphi amagesi akayichayi intsangu. Hayi thina asifuni Home of Legend. Siyothatha ikapi yethu eBloemfontein iphi thina sibhizi siqokelela amaplanga siyaqhuba no life liphe lakho iplanga. Yo amanya ngibaya nali yeza lentungu makwedini. Coco. Asinompreza noRulani madoda besebamba ikinantsika yodwa besebamba iligi yodwa naye. Isizini zimbini ebhuqwa yimnyama lento. Kwalo Rulani besebamba inantsika.
thina sinekapa esizifakileyo kwikhabhinethi banantoni yho ufaka imagesi zimbini club inye club kwiklabhu ezinkulu zase-South Africa engabethwanga amagesi Kaizer Chiefs. Nisengathi bhute enkwenkweni ngenye imini nini. So imagesi ibethile iSouth Africa yonke iphelele. Wo. Ungaphikwanga nakwi-Pirates. Yayingomba iSouth Africa yonke. Nangoku uphinde kupikwe isquad se-South Africa siyodlala nemagesi. Bazenzele ifavor bapike kwi-Chiefs sawe ngomba thina. Thina siyayazi bayenziwani ibuze kuthi. Oh, sizulana na ikaphi yesithathu thina. Noba lizinki, noba yintoni yethu. Sundowns yi-pick up. Hey. Zanele kantsama ufake isimagesi ibele. Maledi mayincanci imagesi ufake isanibele. And niyazi biNedbank awunto ophambanele yethu. Nedbank ekanaphi awunto ophambanele iNedbank. Niyeke nathi iBlack Label. Awundawo unxilela iNedbank. Awuvume kumande South Africa guys namhlanje. Inqawe le ukwaba banenqawe inqawe ivaliwe inqawe. Jonga ke bhinqa soka lentombi ungandiqheli kakubi wena. Uthela ungangicela ngoqhunywa ngoku. Ungandiqheli wena. Ungandiqheli. Walwa kangaka nje yako kwenu Nedbank. Eyako kwenu walwa kangaka nje. Yo. Hamba ubanga into zale mizwe. Eyako kwenu Nedbank. Sondiqhela kakubi wena man. Pa. Siso sigcwele unqiyoyo. Mkhuseli ngiqilo ndoda ibhola laseMzantsi limandi kakhulu limandi ibhola lelizwe limandi kakhulu libuza apha kuthi. Sho Mr Mandla ndikuvile tate. Hola. Hello. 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 Hello.
bamhlafune kanje ke kwaphela ngaye uMamelodi Sundowns wathiwa ke but hey iphepha leChiefs awukwazi ba ulishwabanise iphepha leChiefs ngasudecorate ngalo kaloku lo mcimbi uphezulu sihlonipha le badge awukwazi noyifaka emlilweni lento never awukwazi noyifaka emlilweni ayichiswa lento nekuyisonge kakuhle yini yabo uyisonge kakuhle lento uyisonge kakuhle yabona mos awukwazi uyishwabanisa lento uyisonge kakuhle athi nombolo athi thatha lento yabusisa ixelela abantu beSundowns baza ku one by one baza ku yo bayakhamisa nkwe bayakhamisa abantu beSundowns asifuneki besingahoyanga planga siyothatha ikapu yethu iphi Thixo ungasuka uthi makubuyelwe eBhayi yolungisa lanto yaseBhayi andiphenduli indlavini mna indlavini andiziphenduli wena andazi kwa uba ngubani wanika isikole ifoni kwale foni wayiphaka wena indlavini andiyiphenduli ayakuya ubhetere kwayiplanga kuno nothing sandla ufaka ngaphambili ukubutho abazange ubuthongo abuzukuhla kwabanye bazophupha kakubi balinyazwe nguBetway balinyazwa yimagesi yo Thixo yo ukuyiva into oluza kayi2 uBetway yimagesi uluze kabini yo imntakalangi sitata yo hayi le ibodyguard nizazifaka nizazongeza sizawubethwa ngoku sizawubethwa ngoku baba wela nela planga lethu ngoku baba wela nela planga lethu bathi bacela kuphindwe imatch yaseBhayi ubugezele iKaizer Chiefs uzolandelwa ngamabhadi iChiefs ayondawo yotshayela intsangu iChiefs ayondawo yotshayela intsangu yo uManqoba Mncithu ngupepepepe uyahamba awu ndisizela la dictionary yakuthi ukhompela madoda yini dictionary yasekhaya umuntu wethu kaloku uJohn uba umuntu uTyitsufu aphambanele kwiChiefs nazi results afala nje naladoda uJunior Khanya Sundowns izawubetha emagesi ngo5
iPirates soziwina ileague uyagula uJunior Khanya. Iwari yaminye la dictionary yakuthi. Oh yini ukhompela madoda, oh yini lishwa. Andazi ke lamlungu goba umqolo ngathi ufakwe ihenqa ngemva. Lamsebenzi nayo uyaswatyululwa ngaba kubo. Asakunya one by one. Awuba ngathi banesini bathi papa ifafa. Nixelela uShimpempe ndiyamkhumbula la mfo eSundowns ugeza kakhulu. Nithi ndikhumbula la English yakhe. Makakhumshe nathi platform. Ndithi ndikhumbula la English yakhe uShimpempe. Khulekile South Africa. Ifana nangexesha South Africa yayisasiwina kumabhulu. Siyifumene freedom madoda. Oh yini. Akuna Sundowns uzawuthatha ikapu yodwa nanjini. Phelile lo chama ngoku. Sokole zona zimagesi kodwa hayi nathi. Imagesi zifika thatha ikapu ziyafika. Kudala selapha. Sithini thina. Sizothina abantwini nathi ke. Ndihambe guys ixesha lisondele ngoku ke ndobamba imic. Abahlali balindile abahlali mandihambe. Nixelela uGiven ndifuna la English yakhe kakhumshe kakhulu ibhlukwe igcwele umoya. Nethi futhi ubunengxaki kwayena mangalandela uqhawe eringini. Given Shimpempe challenge fakiwe. Ba unengxaki. Khumsha kakhulu kwedini. Funa iEnglish ngoku. Khumsha. Efana no 1994 lento ikhululekile eSouth Africa. Kwakunje ngo1994. Thina snack up ezithu bathi amagama bathi ngamaplanga zintontoni. Banantoni yo Jixo. Ayisana appetite manqamaza yonke into zichips yonke into yabo ndiyagqiba nje. Ayinto ngokushotela nepizza ndi-order nepizza ndi-order yonke into etyiwayo ndiyatya nje ndivu yangena nje. Ube magesi ngasoloko ifix icontrol hlobo ndingaxaka apha esayizini. Kusekwehla yonke into man yonke into iyazehlela nje. Naliyeza lenhluma wethini. Apha noma ndihlutha ndizule lo mna ndinzima mos bakhona idancers awubaleka pha mna xa ndibethi inqo sabe celebrate iSundowns bethi ayeye amakhosi ayeye asheshe kuthiwa bopha amagesi bopha kumande South Africa. Magesi wafika wayichitha ilojenti. Yabona uNabi noma gesi ingathi baqhubha kakuhle welizwe. Sekele ngamagesi ngapha. Vondini ufuna mne ringini. Hey. Engathi unesinqana esincinci nje. Anokuphosa ngenqindi uqhawuke phakathi na uthi engathi unesinqana esincinci. Hayi man lapho nambotya. Qaliyotya man ilayisha ukutya uhluthe ke ngokuthi ndikumamele andithi siza kuchallenge nokuchallenge. Ndikumamele uzolwa nabantu nesinqana esincinci. Unemincili kawuhluthi wena. Apha eSouth Africa umuntu ke hlutha utywala vulathi uyitime enkulu nje ke hlutha utywala bathi bazitime ezinkulu. Kodwa la kumagesi ufika wabaqeqesha. Man ndihambe guys lokhangela isendi zabantwana bami manje. Ixesha lisondele ngoku.
1 hour ngoku left. Thethalento hayi yabusisa ndithi ndayibamba yavele yadoncuka yamoncuka. Vegas way, Vegas way, Vegas way. Big boys, just totally Vegas. Big boys, just totally Vegas. London, why in charge? London, why in charge? Mahlubi makwande ndoda makwande ndoda makwande ndoda makwande. Aphiwe eVegas bhuti wami, aphiwe eVegas. Naku uzamekile emnyama lento izohamba neligi lento. Aba bemagesi abazuthola nix kule season. Abatholi nix. Yeah, wena Rico uphi? Where are you, my brother? Oh, sisonke khulani mhlekazi sisonke. Sisekarini mfethu, sekarini into zami, sekarini la ngoma mfethu. Siyokothusa ngayo umzi namhlanje, yaqala ungene isilandani, yaqala urocker. Siyokothusa umzi namhlanje madoda. Sengixelela uba kumnyama kuyaphula madoda. Bathi Tuzinde zithe madoda kulindiwe. Khosi Nation, we are in charge. We are fearless. We are not confused. Those who hate Kaizer Chiefs, shame on you. Sibafune ringini. Hayi, 1 by 1. Sibafune ringini. Baza kuwa. Sibafune ringini. 1 by 1. Sibafune ringini. Baza kuwa. Oh, aliyeza lenhlungu makwethini. Maizo Mshwanti. Sisonke bhuti wami, sisonke because we are Khosi Nation. We are fearless. We are in charge. We are not confused. Hey! Zonke itim ezinkulu namhlanje zithi bhuti enkwenkweni. Sikhoba ibotyo sonke neziklemba zitim ezistrong sithi bhuti enkwenkweni. Yes, sinengxaki entsha kule PSL eyimagesi efuneka siyijongile. Balakhipha kajongwanga problem kwalakhipha. Mark McGavitt
We are in charge, but we are fearless. Kabelo, sisonke bhuti wami. Nelson, yizo lezo bhuti, yizo lezo. Ncedisi. Hayi bhuti wami soyidiliza ngoku siyayiqhuba ngoku. Hayi South Africa without Kaizer Chiefs ungase Somalia. Jonga today bekudlalwa ifinal. Kwi stadium engathi kukoluswe ibhokhwe engathi ngabeSuthu baqhuba ibhokhwe pha ebaleni. Istadium engathi kufakwa ibhokhwe. There is no football in this country without Kaizer Chiefs. Ifinally kube ngathi kufaka abantwana baseCritchy. Hayi man. Guys, xesha linshiyile. Ndizanipha live pha ngo-2. Ngo-2 nawuvuka ngaye. Ya performa ngo-2 guys. Zanipha live ostrongo ngo-2. Bethi thinde ibamba yasuke yamuncuka. Talent, yenze njani? Yabusisa. Talento. Yabusisa. Phinde ke ngoba zabapha i-eventini. Sabatsobela kancinci kule bendiyenza nonakhe. Oh. Madoda, asiyontanga oleqwa ngenyawo ngoku. Indoda efuna usileqa mayikhwele helicopter okanye ize ne-superbike. Mandinishiye. Andizucacisa nto. If you know, you know. Hayi wena. Ali chini. Yaba ngeke sibambe lempumulo kwenzenjalo. Utanchokwanga ngulombani wemagesi. Siyambona ubhuti pha ubra 10 ungapha kwe-curtains akaveli. Yambona uqhobile futhi ke uphethe zanto zakhe zangase Ellis Park. Xa phethe zanto kakathethi. Ncedisi happy Nqobololo. Ndihamba bhuti wami. Nali ibhinca. Ubhinca soka lentombi. Oh, soka lentombi. Hayi Chiefs inkunzi pop. Inkunzi Chiefs. Mzitya kophi sisonke bhuti wami. Angena umkhuluwe. Emfondini ndiqhuba ndobanjwa nguJanyo ndokohlula unyaka eDurban nge-31st. Ndiqhuba kwandimi indoda. Nge-31st ndiqhuba ndiyobetha nge-31st eDurban. Andiphinde ndime ngoku ndixakane nento ndiyarejecta i-gigs fondini. Ndijonga isento uba zingakanani. Oh, Teke Town ndithi makeme sobonana kulo nyaka uzayo. Hey, nansi itimu yami yangikhangela madoda ngoku. Yangikhangela itimu yami. Itimu yami inexhala ithi ndingangavila. Hayi ndikhola abafowethu. Ndiyeza bayafona madoda. Hey. Ithi owner yeclub madoda. Iyaqala ukwenzeka lento. Iyaqala ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka lento. Iyaqala ukwenzeka. Oh yini madoda, mandihambeni guys. Mandivale nje ngegama likaYesu. Mandivale guys. Yobonana. Hamba sobonana. Oh,
hamba sobona. We are Khosi Nation. We are fearless. We are in charge. We are not confused. We are collecting money. We are collecting trophies. Osompempe ke bayapepeta bona. We don't care. Papayini guys. Naliyeza lenhlungu uma kwethini. Ezantoni ngomali, ezantoni mali. Ungaphinde kuthiwa mahashasha kumna mahashasha ngobuza pho ku-Sundowns apha kwi-Pirates bikhona into ebizwa ngoba ngamahashasha ayikho aphela amahashasha.